Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит. Мин саҥам иһиллэр доо. Иһиллэр. Аха. Иһиллэр үчүгэйдик. Чэ, аха, бүгүн биһиги бу Zoom площадкатыгар эмиэ бэйэбит бырайыакпыт сүнньүнэн Олунньу ыйдааҕы тэрээһиммитин саҕалыыбыт. Бастакы тэрээһиммит биһиэхэ лекция. Бүгүн биһиэхэ дьэ истээччилэринэн баҕа өттүлэринэн бары интэриэһиргээбит дьоннору таһынан биһиэхэ Ойуунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара, Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна Исидор Никифорович Барахов аатынан Үөһээ Бүлүү маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатыттан эмиэ үөрэнээччилэр уонна учууталлар кыттыыны ылаллар. Бүгүн биһиэхэ лекторбыт Саха Республикатын национальнай архыыбын докумуоннары туһаныыга салаатын салайааччыта Корякин Петр Иванович. Кини лекциятын истэбит, лекциябит тиэмэтэ Саха Республикатын национальнай архыыбыгар баар докумуоннартан Платон Алексеевич Ойуунускай саха омугун төрүт итэҕэлин туһунан көрүүлэрэ диэн дебет интэриэһинэй лекцияны биһиги истээрибит мустан олоробут. Билигин биһиги тылы биэрэбит Петр Ивановичка. Үтүө күнүнэн, Петр Иванович. Иһиллэр, иһиллэр дии. Иһиллэр да. Иһиллэр, иһиллэр. А, иһиллэр. Дьэ бу бүгүҥҥү лекция мустубут оҕолорго, учууталларыгар уонна атыттарга, ыалдьыттарга барыгытыгар хоргу-дугуй барҕа баардыы буолуохтун. Мин бу бүгүҥҥү лекциябын Платон Васильевич тылыттан кини ахтыыларыттан бырастыы диэн хоһоонуттан ааҕыахпын баҕарабын. Мин тылым мин тохтор тойугум, мин тылым мин туойар хомуһум, сандаҕа көмүһэ саккырыыр салгыҥҥа убайан тырымныыр. Киһи буоларын быһыытынан бастаан архыыбы кытта билсиһиннэриэхпин көҥүллээн, манна бу Саха Республикатын национальнай архыыбыгар хас да мөлүйүөнүнэн докумуоннар сыталлар, харалла сыталлар. Төһө эмэ тыһыынчанан кинигэлэр, хаһыаттар, хаартыскалар харалла сыталлар. Бу олор быстарыгар биллэн турар бэрт сэдэх матырыйааллар баар буолаллар. Кэмиттэн кэмигэр хаҥатта хаҥа туох эмэ сонун чахчылар булулла тураллар, күннэтэ диэххэ наада. Бу биһи архыыппыт Платон Ойуунускай туһунан бэрт элбэх кинигэлэри, онтон да атын уонна араас ол сборниктары, хомуурунньуктары, докумуоннар киэннэрин иҥэн таһаарбыта бэлэмнэммитэ уруккуттан даҕаны. Үйэ ыкса үлэлэһэбит, Платон Алексеевич Ойуунускай бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын, кини үлэтин сырдатар араас ол кинигэлэри кэмиттэн кэмигэр таһаара турабыт. Особенно ити юбилейдара кэлэр кэмнэригэр онно улаханнык үлэлэһэммит Таатта администрациятын кытары бу республика даҕаны араас ол бу тэрилтэлэрин кытары үлэлээммит оннук таһаарабыт. Ол курдук бу биһиги буоллаҕына хайаабыппыт урут диэххэ наада хайаабыппыт сылдьар. Бу маннык үчүгэй баайы кинигэ таһаарбыппыт книга альбом диэн Платон Алексеевич хайыыбыт туох 1985 сыллаахха бу кини туһунан альбом таххыбыта. Манна бу бастакы кэриэтэ кини туһунан маннык хабааннаахтык оҥоһуллубут альбом этэ. Кэлин даҕаны бу хааскалар ньим барытын ыланнар, эһи билэр кинигэлэргитигэр туһаммыт буолуохтаахтар докумуоннарын эмиэ. Онон бу докумуоннар кини туһунан бастакы тахсыылара бу манна сылдьар. Аны туран биһиги бу эмиэ биллэн турар Платон Алексеевич уонна кини үөлээннээхтэрэ элбэх киһи Хахаттан уонна бу Хаха сириттэн репрессия түбэспиттэрэ инньэ гынан бу маннык биһиги Ирида Самоновна Клеорина диэни билэр буолуохтааххыт Барахов туһунан, Күлүмнүүр туһунан иҥин элбэх баайы туохтары оҥорбута. Кинигэ бөҕөтө таһаарбыт Чүөчэ, бэйэтэ Москваҕа олорбута, биһиги биир дойдулаахпыт, Саха сириттэн сылдьар. Инньэ гынан бу кини маннык туох таһаарбыта «История без флера 2» диэн НКВД докумуоннара, кистэлэҥ докумуоннар бааллар. «Тайный код моряки» диэн саха интеллигенциятын эһэр туһунан докумуоннар, ол туһунан докумуоннары бу биһиги Кини рукопиһын ыламмыт, кинини оҥорон таһаарбыппыт. Мантан атын өссө биир атын туга эмиэ баар, манна диэн эттэххэ, бу манна эмиэ оттон биллэн турар туох баар улахан дьоммут, репрессияламмыт дьоммут туһунан эмиэ хорулла сылдьар, хайдах курдук былааннаммыттар эбитий диэн. Аны туран, ону таһынан биһиги бу Клеорин туһунан кини бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын туһунан эмиэ таһаарбыппыт. Хайдах курдук кини ыарахан олоҕу олорбутун, репрессия бэйэтин НКВД-га үлэлээбитин иһин туһунан. Ону биһиги манна кэлин көрдөрүөхпүт. Ол биллэн турар Уус Алдан иһин улуустары кытта эбээстээх этэ. Тоҕо диэтэргин кини күлүмньүөнүн эн элбэхтэ таһаара сылдьыбыта. Бу маннык биһиэхэ сборник таххыбыт аны туран соторутааҕыта, бэрт соторутааҕыта Платон Алексеевич Ойуунускай Слепцов-Ойуунский жизнедеятельность диэн икки чаастаах сборник бу. Бу, бу сборникка буоллаҕына туох баар ити дьэ бу хомуурунньукка архыып докумуоннарын хомуурунньуга буоларын быһыытынан элбэх интэриэһинэй кини туһунан элбэх киһи эргиэргин докумуоннара бааллар. Ону ылаҥҥыт наадыйар буоллаххытына библиотекаттар баар эбиһээт. Ону ылаҥҥыт маны көрөҥҥүт баһаалыста туһанаҥҥыт үлэҕитигэр дэлби ону туһаныҥ. Аны туран Бүтэһик кинигэбит манна суох, бу маны сорохтор билэр буолуохтааххыт, бу Таатта улууһун администрацията үбүлээһининэн, көҕүлээһининэн уонна көмөтүнэн диэххэ наада Платон Алексеевич Ойуунскай «Был я сыном народа» диэн суруйааччы бүтэһик кэмнэрин туһунан кини бүтэһик кэмнэрин туоһулуур докумуон эмиэ таххыбыта, ону киһи хара хара уута уһуоҕута аахпат докумуоннара били бэйэтин ойоҕун иһин кытта көрсөн, онно репрессияны сылдьан көрсүбүтэ, аны туран кинини отой хайдах ытыллыбытын кэнниттэн эмиэ ыланнар били морга гин көрүллэр көрүллэрэ гин хайдах хайа харайбыттарын иҥин туһунан мордик көттүөр ону иҥин барыта хайыллар бэйэҕэ билэҕит бу Платон Алексеевиһи ханна көмөлөһөтөрүн күн бүгүнүгэр диэри биллибэт. Бу биһи дьоммут, оттон сотрудниктарбыт эмиэ ол көрдөөһүнүгэр кыттыбыттара, түөттэ эҥин бараннар ити еврейский кылабыыһа өттүгэр сытар диэн сабаҕалаабыттарын быһыытынан тиийэннэр көрдөөбүттэр даҕаны күн бүгүнүгэр диэри улаханнык көстө ханан даҕаны биллэ илик, көстө илик. Ото кэлин даҕаны ол үлэлэрэ кэлин салҕаналлара буолуо диэн эрэл баар. Вот, онтон бу биһи буоллаҕына дьиҥинэн архыыппытыгар Ойуунускай элбэх үлэлэрэ сыталлар манна. Ол онтон буоллаҕына холобура мин улахаттарын ааттыыр эбит буоллахпына, бу бэйэтин илиитинэн хоруйбут били Кыһыл Ойууна, бу Туналҕаннаах Ньуурдаах Туйаарыма Куота олоҥхото, Дьуруйуол Ньургун Боотур эҥин курдук улахан олоҥхо айымньылара манна биһиэхэ бааллар. Онон буоллаҕына бу кини биһи киһибит диэххэ наада, тоҕо диэтэргит хас юбилей аайы биһиги Былатан Алексеевиһы ахтабыт, кини хайдах курдук улахан кылааты уурбутун бу биһиги тылбыт сайдыытыгар, биһиги билиммит, наукабыт сайдыытыгар эмиэ улахан кылааттаах бэйэтэ уонна эмиэ бастакы дипломированнай сэбиэскэй өттүттэн үөрэнэн бүтэрбит учуонай буоларын быһыытынан уонна кини манна кэлэн институту, институту, чинчийии институтун олохтообута литература уонна язык литература уонна тыл диэҥҥэ. Вот, аны туран кини буоллаҕына элбэх курдук элбэх араас туохтардаах бу көрдөрбүт бу сборниктар эһиги булан ааҕыаххытын сөп хайдах курдук кини араас ол бу хырыылардаах эбитий диэн бу гражданскай сэрииһэҕинэ сэриигэ кыттан билиҥҥи хаста түбэспитэ даҕаны кинини ыппатахтара. Тоҕо диэтэргин Ойуунскай ол курдук улахан аптарытыаттаах этэ. Оннооҕор түрмэҕэ өлбүтүн кэнниттэн буун буолбута дииллэр. Инньэ гынан бу Ойуунскай саха норуотугар улахан аптарытыаттаах, үрдүктүк тутуллар киһи буолан гражданскай сэриини барытын ааһан били Смит Вессон диэн 38 калибрдаах револьверын туппутуна сылдьар. Ол туһунан итиннэ эмиэ урукка баар хайдах курдук кини снайпердары үөрэппитин, хайдах курдук бу дьону хайдах бу маннык сөпкө сэриилэһэргэ оннооҕор үөрэтэр эбит диэн. Уонна улахан ол сэрии ынырык туохтара чахчылара баарын эмиэ кини онно суруйбута гин бэйэтин суругуттан иһин ылан оҥорбуппут онно сылдьар. Онон бу киһибит төһө даҕаны бэйэтэ бу көрдөххө то кырайын курдук киһи курдук гынан баран эттэ били дьарамайын курдук гынан баран улаатан кэлэр эбит тылын да эттэҕинэ уонна эригэ сыттаҕына биир оннук курдук уонна хаамый инники күөҥҥэ ол бистиэтин тута сылдьыбытын дьоннор этэллэринэн бу киниэхэ биирдэ буулдьа кэлэн түспэт этэ диэн ону биһи абаҕалыырбытынан онтон бу хахалар ынарааттан эмиэ хахалар бааллар этэ биэрэйдэргэ ол олорун буоллаҕына убайдарын ытан өлбөх буоллахтара. Онон бу биһиги архыып докумуоннар олоҕураммыт таһаарбыт кинигэлэрбитин баһаалыста бу быйыл республикабыт сүүс сылыгар анаан көрөр буоллаххытына үчүгэйдик болҕойон ааҕыҥ уонна онтон элбэх интэриэһинэй Ол ол хаҕанааҕы оччотооҕу чахчылар ылаҥҥыт үлэҕитигэр туһаныҥ диэн. Онтон бу дьиҥинэн олоҥхону олоҥхобутун хаамай дьэ бу биһиги хаамай норуоппут чыпчаалын олоҥхону урукка түһэрбит Платон Алексеевич Сиэп кини Ойуунускай бу бэйэтин омугун итэҕэлгэ сыһыаннаах көрүүлэрин анаан үөрэтэ сылдьыбыттаах бэйэтинэн биллэн турар тоҕо диэтэргин олоҥхо даҕаны итэҕэл даҕаны бары бииргэ хаамсан иһэр буоллахтара дии. Онон кини бу төрүт итэҕэл саха омугун туругуруутугар уонна сайдыытыгар улахан сабыдыаллааҕын бэккэ диэн билинэрэ хас суругун аайы ол баар этэ. Онон бу Ойуунскай этнография сыһыаннаах үлэлэрин улахан аҥаарыттан биһиэхэ да буолбатар бу Саха Республикатын Дьокуускайдааҕы научнай киинин архыыбыгар кыталлар, онно бааллар. Ол да буоллар бу биһи архыыппытыгар саха төрүт итэҕэлин туһунан сорох үлэлэрэ иһин бааллар, биһиэхэ эмиэ кыталлар. Ол курдук биһиги бастатан туран бүгүн кэпсиирбитигэр Ойуунускай салалталаах Саха сирин киин ситэриилээх кэмитиэтэ 1924 сыллаахха бу ахсынньы 22 күнүгэр обращение президиума ЦИК к якутскому трудовому населению диэн били с разъяснением истинной природы шаманов диэн ыҥырыытыттан быһа тардан аахтахха маннык диэн баар эбит онно. Истиҥ эрэ болҕойон диэн там же, где люди стали образованными, где много школ, лечебниц и прочих просветительных заведений, шаманов нет и быть не может. Шаманство – большое зло, а шаманы ловкие и хитрые люди, с выгодой для себя использующие народную темноту и несчастье. Кто верит и уважает шаманов, тот поддерживает обман. До тех пор, пока народ не перестанет верить в духов и шаманов, встать на путь полного возрождения невозможно. Мы с малыми силами желаем идти вперед, а шаманство в союзе с народной темнотой тянет нас назад, одурманивает сознание масс и обезличивает их волю дебет. Упорствующие же пусть помнят, что иное они не заслужат, кроме как проклятия будущих поколений, отцов и дедов, которых они держали в темноте и ввергали в бездну беспросветного невежества. Наше слово якутской интеллигенции и всем культурным работникам. Всеми силами помогите родному народу освободиться от мрачного шаманства, этого грубого наследия темного прошлого, ярко свидетельствующего об отсталости и невежестве родного народа. И усильте вашу просветительскую работу. Мы глубоко верим, что культурными средствами через школы и лечебницы масса образумится и бросит вредное почитание шаманов. Пусть об этом помнят шаманы и их поклонники. Диэбит. Бу Ойуунскай ити председателлээн олордоҕун саҕана итинник уураахтар таххаллар. Онон ити көрөрбүт курдук ойууннааһыны кытары саха эригэр оччотооҕу бассабыык былааһа күүскэ ылсан туруоспута көстөр. Биллэн турар, ону кырдьыктааны бу ойууннааһын норуокка туох да улахан туһаҕа батын үөрэхтээх, өркөн өйдөөх өттө ото хайдах да буолтун иһин иһин хайдыбыт өттө бэккэ диэн билэллэрэ. Бу ойууннааһынынан ити бу сэрэхтээх буолла дии. Ойууннааһыммыт кистэлэҥ ньымалардаах, эттээх-элээннээх, өттүнэн биллэр, сиэһиннээх диэбит курдук ити үөрдэргэ бааһыларга игин төгүрүүлээх хайысханан норуот инники кэскилин оҕолору ото иитэр кыаҕа уоҕун, ол хатамматын, итэҕэл оҥоһуллубатын билигин даҕаны биһиги билэбит. Онон ити өссө 1917 сыллаахха бу ахсынньы 105 күнүгэр кини табаарыһыгар Максим Кирович Аммосовка бэркэ билэр киһитигэр саха төрүччүтүн култууратын уонна инникигэ хайдар кэскилин туһунан суруйарыгар маннык диэн хаҕылыыр эбит. Считая себя родным и неотъемлемым членом своей нации, начинающей эру своей исторической жизни, в настоящем желал бы бросить взгляд на прошлое и настоящее, и тем раз и навсегда наметить путь для своей деятельности отчасти своих коллег-современников. Дьэ ити бу Ойуунскай кини бу суругунан хаха кэлэр кэскилин, кини аски кэм кэнчээри ыччатын иитигэ-харайыга ханнык хайысхаларынан үлэ барыахтааҕын дьэ ыйан-кэрдэн биэрбитим. Онон ити олортон биирдэстэрэ бу итэҕэл туһунан ыйытык этэ. Ол хаҕантан баччааҥҥа диэри билигин өссө ити итэҕэл туһунан ыйытыкпыт күүһүрэн турар. Кини манна этэринэн бу сахалар ойууннааһынтан ураты айыыларга итэҕэйэр итэҕэллээхтэр этэ диир. Оннук оннук этилэрэ диир сахабыт омугун. Бу уруккутугар хайдайдьыбыт сырдык итэҕэл өрүттэрэ кэнники кэмҥэ хара ойундааһынынан солбуллубуттара уонна туох диэбит. Если бы не подоспело христианство, то Якутская область дала бы действительную черную веру с черной магией Абхомгун. И бледный, бледный пучок доброго духа диэбит. Онон кини итинник курдук ойуннааһыны утары туруоран, ол ойуннааһынын утары кини бэйэтин төрүт өбүгэ итэҕэлин туруоран, һырдык итэҕэлин туруоран, ону норуокка һырдатар үлэни ыыппыт эбит. Онон Бойунскай былыргыны эбэтэн көрдөххө, урукку дьыллар уорҕаларын арыйдахха эрэ биирдэ бу итэҕэлбит дьиҥ чахчытын арыйыллыан сөбүн билэр этэ. Онон ол курдук кини бу саха итэҕэлигэр сыһыаннаах үрүҥнүүр үлэлэринэн биһиэхэ ытааччыларынан о происхождении религии итиэннэ из царства колониального рабства в царство свободы введение к истории якутов диэн 1930 сыллаахха суруллубут автографтара, ол эбэтэр бэйэтин илиитинэн суруйбут үлэлэрэ буолаллар. Манна кини саха итэҕэлэ хайдах уларыйбытын, таҥаралар уонна иччилэр киһи аймах күннээҕи олоҕун кытта ситимнэрин быһаарар. Ааптар дьахтар кэптээх таҥаралары, иччилэри уонна абааһылары ааттаталыыр. Ол аата араас бу үс дойдулаахпыт диибит, итэҕэлбитигэр ол онно дьахтар уобараһа баарын, ол уобарастары кини үчүгэйдик дьүһүйэн көрөн арыйар олоҥхоһут киһи быһыытынан, бэйэтэ ийэ олоҥхоһут буолан, үйэлээх олоҥхолор олоҥхолуур киһи буоларын быһыытынан бу итэҕэли кимнээҕэр ордук билэр. Холобура буоллаҕына бу дьахтар таҥаралар ыккардыларыгар барылынааҕар ордук ытыктанар Иэйэхсит, Айыыһыт, Аан Алахчын. Бу үөһээ дойду даҕаны айыы умсур уонна датыттар бааллар. Олортон өссө ити алтан намыһын удаҕаттар эҥин диэн курдук таҥаралары кини эмиэ ылан ырытар. Итини бу манна билэр дьон ахсааннааҕа буолуо, кини буоллаҕына ол сахаттан бу төһөлөөх аны сүүсчэ сыл ааста, ол ону үөрэтэр эбит. Бу үөһээ дойду бу хаамай күүстээх дьахтар иччилэр дахтарыгар кини улуутуйар улуу тойон аймахтарыттан утары көрдөрбөт ытык иэрэҕэйи, улуу хотуттарын, хотун куохтуйаны, кыргыһыы таҥаратын хабаа дьохтуойан куох олбонньой күл көрүнньэҕэ ааттаабыт. Бу дьахталлар эмиэ үөһээ дойдуга хаамай күүстээх кинилэр таҥаралар этэ бу хотуохтарга диэн этэ улуу тойон аймахтарыттан диэн. Ото аллараа дойдуга аллараа дойдуну көрөр буоллахха онно олорор абааһыларга Ойуунскай этиитинэн эмиэ үс дьахтар абааһылар барыларын ааҕар күүстээхтэр эбит. Бу холобура кини эппитинэн бу абааһыларынан уот күкүрүйдээн, ала буурай, ытык хахайдаан диэн буолаллар эбит. Ити олоххо бары бааллар. Ону ханна да көр барытыгар дьахталлар диэн таһаарар. Тоҕо? Тоҕо диэтэргин бу Ойуунускай удаҕаттар ойуннардааҕар кырдьаҕастарын туһунан суруйар. Кини этэринэн, бу Айыыһыт уонна Иэйэхсит сиэрин-туомун билбэт ойуун үтүө сырдык айыыларга кыайан тахсыбат уонна кинилэргэ кыайан таппат, ол аата бэйэтигэр ыҥырбат. Ол иһин бу ойуун ыһыахтары кыайан ыыппат диир кини. Оннук курдук итини кини өйдөтөн, оннук курдук кини итини бэйэтэ чинчийэн этинэ-хаанынан билэн этэр. Онон бу ыһыаҕы Ойуунскай хайын кэлиитин, сүөһү уонна төрдү төбөн төрүттээччи Ийэ удаҕан бырааһынньыгынан сыаналыыр. Ийэ удаҕан диэн бырааһынньыга диэн Ийэ удаҕан үйэтэ диэни киллэрэр. Ити матриархат диэн буолар. Уруккутугар билэргитинэн матриархат диэн баар этэ. Онтон эр дьон былааһылбыттар таһаҕалаан патриархат диэн буолар. Ол иһин былаан ити курдук кини биһиэхэ ону биллэрэн Ийэ удаҕан бырааһынньыгынан ыһыаҕы эмиэ ааттыыр. Кини этэринэн бу ойууттар омук өйө-санаата хаамай баттаммыт, сүрэ тостубут кэмигэр үөскүүллэр дии. Ол кырдьык да оннук били хаамай үтүрүллүбүт, үрүллүбүт кэммитигэр оннук хуруйбутун, оннук ойууннар үөскээбиттэрин туһунан хара ойууннааһын иһин үөскээбитин туһунан Ойуунускай маннык диэн суруйбут эбит. Ойуун удаҕан үйэтин кэнниттэн үөскээбит ойуун үөскүүрүгэр бүрээт ойуунун эрэлигиэтэ төрүөт буолбут. Ойуун сахаҕа саха норуота иккис олохсуйаары гыммыт сириттэн кыаттаран, үүрүллэн, санаата түспүт бириэмэтигэр үөскээбит. Онон ойуун үөрэҕэ наар ааттаһыы, көрдөһүү, толунуу, ытыы-тоҥуу эрэлигиэтэ буолбут эбит. Ойуун үөрэҕэ сырдыга суох хараҥа үөрэх буолар диэн суруйбута бу манна сылдьар. Онон суруллубут суоруллубат дииллэр. Бу Ойуунскай христианскай итэҕэл кэлиэн иннинээҕи ыһыах сорох өрүттэрин таҥан таһаарар эмиэ. Төһө да кини бу манна этэринэн дьэ мы нарочито пропустили ритуальные мелочи цеха и все догматической части религиозных представлений якутов диэбитин үрдүнэн Саха омугун бырааһынньыга бэрт толору оҕустук көрдөрүллүбүт. Манна докумуоннары көрдөххө, Ойуунускай этэринэн бу ыһыах бырааһынньыга ийэ үйэтин, удаҕан үйэтин бырааһынньыга. Бу удаҕан ойууннааҕар аҕа диэбит кини. Ийэ үйэтиттэн религия толору быһыылаах этэ диэн. Улахан ыһыах, кыра ыһыах, айыыһыт атаарыыта эҥин диэннэр баалларын туһунан кэпсиир. Бу кини манна буоллаҕына, саха норуота бу бириэмэҕэ үлтү сынньыллан үүрүллэ илик буолан. былыргы төрүт дойдутун, төрүт норуоттарын религиятын умна илик эбит диэбит. Бу эппитэ, эппитэ кини ол оччотооҕуттан эппитэ кэлин дэлби бигэргэтиллэн улахан чинчийээччилэр бу Платон Алексеевич Ойуунускай эппитин бигэргэтэн биэрбиттэр. Бэйэлэрэ билбэххэ сылдьаннар Платон Алексеевич тугу хоруйбутун, тоҕо диэтэргин бу хоруйуута религия сыһыаннаах иҥин буолан улаханнык норуокка биллибэтэҕэ, эбиэскэй кэм хаҕана отой бобуулаах да этэ диэх көһөр. Кини бу ыһыах туһунан маннык эппит. Туох диэбит? Общий смысл и значение этого обряда понять иначе, как моление восходящему солнцу, в лице которого должны были чествовать, несомненно, Үрүҥ Айыы Белого Создателя, как главного виновника произрастания травы и зелени, молочного изобилия, размножения скота и людей. Древние якуты были солнцепоклонниками. У якутов мы находим религиозные идеологию древнего пастушеского быта, так сказать, в чистом виде. Такая идеология, конечно, не могла родиться среди таежных дебрей холодной Якутии диэбит. Оннук курдук кини баҕалаабыт, уонна итинник курдук түмүк оҥорбут эбит. Онон Ойуунускай бу көрүүлэрэ кэлиҥҥи чинчийээччилэр этиилэрин кытта эмиэ сөп түбэһэр, кинилэр ону бигэргэтэллэр. Ол курдук Аки Хуйкрас диэн улахан учуонай баара, бу итэҕэли үөрэтэр, кини этэн турар бу холобура маннык диэбит этэ Хуйкраспыт ойундааһыны дьиҥ чахчы толору итэҕэл диир сатаммат. Кини итэҕэл тутуун сорох эрэ өттө буол. Хотугу Евразия норуоттарыгар ол аата биһиэхэ, онтулар өссө итэҕэл сүрүн өттүн баһыйа сылдьар диир. Тото биһиэхэ даҕаны уонна хотугу да омуктарга ол да буоллар ойууннааһыны ханнык эмит норуот итэҕэлинэн ааҕар сөбө суох диэбит. Ол омук киһибит. Хаамай омуктан ордук ойууннааһыны урукку өттүгэр үөрэппит киһи. Манна майгынныыр санааларын Сергей Александрович Токарев диэн улахан эмиэ чинчийээччи баара. Бу маны эмиэ булан ааҕыаххытын сөп. Кини эппит эбит, маннык диэн бу Сибиир омуктарын улахан аҥаарыгар ойууннааһын отой төһө даҕаны итэҕэллэригэр, сэһэннэригэр сүрүннүүр өрүт буолтун иһин итэҕэл бэйэтин иһигэр сорох эрэ өттүн сабардыыр диэбит. Сорох эрэ өттүн кини сабардыыр барытын буолбатах диэн этэр. Ол хаам өһөп тоҕо диэтэргин ойууннааһын былыргы хайа хаспаҕыттан ити мастан түһэн эбизээнэ мастан түһэн киһи буолар уонна хайа хаспаҕар киирэн хорҕорор. Ол курдук хайа хаспаҕар олордоҕун хаҕаттан үөскээбит итэҕэл барытын ылар кыаҕа суоҕа этэ. Тоҕо диэтэргин хайыннар хайыннар хайдан киһи төрөөтөҕүнэ ай диэн бастакы тылын этэн эҕирийэн халгыны эҕирийэн ылан баран тыла үөскэтэр онтон дьэ тыырыгын диэн бар хахаларга уонна күөх оккөтөлөр төкөнүйүөҕүттэн кырдык өттүнэн сылдьаатыыр диэн ол оннук курдук хайдыы баран бу ойундааһынтан ордук итэҕэл баар буолбутун туһунан чинчийээччи барыта ону бигэргэтэн кэпсиир. Бу бэйэтин очеркатыгар Ойуунускай саха ойууннааһынын монгуол бүрээт омуктартан тардыылааҕын туһунан кэпсиир. Дэтэ эмиэ дьикти тоҕо диэтэргин кэлин даҕаны кини кэнниттэн бар оннук дии буолбуттар. Бу кырдьык даҕаны Федот Григорьевич Сафронов диэн улахан эмиэ Ньурбаттан төрүттээх оттон профессорбыт киһи Георгий Прокопьевич Башарин кытта биир кэккэҕэ турбут улахан учуонайбыт. Бу социально-психологические корни якутского шаманизма диэн ыстатыйатыгар ахтан турар буоллаҕа дии. Бэйэтин кэмигэр Прикумовскай учуонай туһунан эппитэ, онно ол кини буоллаҕына сахалар ойууннааһыннарын монголлартан кэлбитин туһунан эппитэ диэн этэ. Ото Трощавскай этитинэн халарга маҥнай алгысчыттар үрүҥ ойууттар баар буолбуттар дии. Трощавскай өссө ити Черная вера якутов диэни суруйбут киһи. Туох эрэ бэйэтин хабаҕалааһынынан бу хахаларга аҕа ууһун ыһыллыбыт культун жрецтэринэн айыы ойууннара буолаллар диэбитэ. Онон билиҥҥи да учуонайдар ити санаалары отой хатылыы сылдьаллар. Алексей эбэтэринэн сахаҕа итэҕэл уонна оннукка быһыы итэҕэл битиэр сыһыаннаах сиэр-туом омукпут атын түүр тыллаах омуктар кытта киин Азия истиэптэригэр олордохторун саҕаттан үөскээбитэ дии. Онтон ити 6-7 үйэлэргэ. Онтон бу Антонов эмиэ маннык диэн этэр бу таҥараны уонна жрецтэри кытта кинилэри кытта ситимнээх терминнэр барылара төрүт түүр тылыгар үөскээбиттэрэ. Оттон хара ойууннааһын терминнэрэ монголлартан диэн этэр бу тыл үөрэхтээҕи доктор киһи. Инньэ гынан буоллаҕына кэлиҥҥи бу биһиэхэ ойууннааһын умнууга баран баран кэлиҥҥи ити улахан үчүгэй улахан төрдүлээх төбөлөөх итэҕэлбит эстибитин кэннэ ойууннааһын төттөрү киирбит мөлтөөбүтүн кэннэ диэн ол курдук өйү биһиэхэ Ойуунскай хаҕаттан кэнники да чинчийээччилэрбит барытын бигэргэтэ этэ олороллор. Ото бу Ойуунскай этиитинэн айыы ойууннара дьону эмтээһининэн дьарыктааллар уонна бу ойуун таҥаһын сабын кэтэллэрин, ити дүҥүрүнэн иҥин туһаналларын туһунан дааннайдар көстүбэтэхтэр диэн этэр. Бу Ойуунускай этиитин Пикарскай эмиэ бу кини дэйдине бигэргэтэн тураннооҕор Ойуунускай этиэн иннигэр итини ити айыы ойууннара маннык диэн били ханнык даҕаны ойуун таҥаһын иҥин бэйэлэригэр илиилиммэттэр оннооҕор дүҥүрэ да суохтар игин диэн этэр. Бу кинилэр. алгыыллар эрэ диир уонна Үрүҥ Айыы Тойоҥҥо сүгүрүйэллэр эрэ диир. Оттон Алексеев кини даҕаны этиитинэн, бу Алексеев этиитинэн сахаларга үрүҥ ойууттара отой эрдэтээҕи источниктар көрдөрөллөрүнэн дүҥүрү туһамматтар эбиттэр диэн этэ. Онон ити отой бигэргэтиллии буолан таххар дүҥүрдэммэттэр этэ диэн. Бу этиилэртэн сиэттэрэн бу айыы ойууна кэлин дүҥүрдэммит курдук буолан тахсар көрдөххүтүнэ даҕаны. Оттон айыы ойууна диэн иннинэ кини үрүҥ ойуун диэн сылдьыбыт уонна бу отой даҕаны ойуун хэбин-хэбиргэлин туһамматах эбит диэн хабаҕалыахха сөп. Ол туһунан улахан эмиэ чинчийиилэр барбыттара. Ойуунускай өссө биир интэриэһинэй этиитинэн сахалар ойууннарга анаан кинилэр билэр аҥастарыгар, уҥуохтарыгар, кырамталарыгар, кытар сирдэригэр отой букатын күгүрэйбэттэрин туһунан ахтыыта буолар. Дьэ билигин этэллэр дии ойууттарбытыгар үгүрүйүөхпүтүн наада, отой пааматынньык иһин туруоруохпутун наада, оннук маннык диэн отой иһимэх ойууттар итинниккэ дьон умнууга барар этэ. Былыр отой кутталлаах дьыала. Ийэлэрэ оҕолоругар харахтарын кулгаахтарын хабаннар тугу даҕаны эппэттэр, ааттара ааттаппаттар, ойуун да диэн тылы ааттаппаттар. Билигин буоллаҕына бары отой дүҥүрүгүн диэбит курдук буолла. Ити ити ол оннук диэн Ойуунскай этэринэн кырамталарыгар ким даҕаны хаһан даҕаны оннукка үгүрүйбэт этэ диэн бигэргэтэн турар. Аны туран, бу Былатыан Ойуунскай маннык диэбитэ биллэр, бу кини буоллаҕына саха өһөн хоһоонугар били өлүү суолун лэтээги лэтээгинэн бүөлээбиккэ дылы диэн баар. Лэтээги кыра буолуо, тириитинэн бүөлээбиккэ дылы диэн. Ол кини кини этэрин курдук бу улуу ойуун өлүү уутун туорууругар күрүөлээх таһаалаах буолар. Бу талаһатын кини үөрдэрэ бу аймах дьонун сиэн кинилэр уохтарынаан кинилэргэ кинилэр уохтарына ити күрүөтүн оҥорон биэрэллэр эбит. Тэптэ. Ол иһин ити улуу ойуун үөскээтэҕинэ кини аймахтара имири бысталлар диэн кэпсиир. Ити барыта бу ким суруйуута, Ойуунска суруйуута. Онон буоллаҕына ити күрүөнү тутарыгар кини аймахтарыттан, уруулар, хаан урууларыттан өссө дьоннору туһанарын туһунан эппит. Ол курдук биһиги эмиэ ити ойуун айата диэни билэбит. Ойуун айатыгар эмиэ ол ойууттар бэйэлэрин аймахтарыттан туһаналларын билэбит. Үс киһиттэн, үс киһи кутуттан оҥоһуллар айа диэн. Оннук курдук бэйэлэрэ түгэстээхтэр былыргылар, ол ойууттарбыт ону буллаҕына дьону оннук гынаннар туһаналлара эмиэ оччотуох курдук. Онон ити Былатыан Алексеевич холобура иччилэри эмиэ ол оннугар ол, ол сылдьан ахтар, ол ахтарыгар кини сир дойду иччитин туһунан этэригэр маннык диэн этэр. Били былыргы саха көрүүтүгэр дойду дааччыта бу эмиэ киһи курдук маска дьиэлэнэр диир кини. Онто ол биллэр була маска дьиэлэнэрэ бу былыргы саха ыал буолбутун, сүөһү сылгы ииппитин иһин үс суолунан бэлиэтиир диир. Бу алаһа дьиэтигэр аал уоту оттон буруотун көрдөрөр диир бастатан, онтон дьиэтин таһыгар эргэ анньынар диир, баҕана туруорар диир. Биһи билэрбитинэн эһэргэ диэн тойон түһүмэл, үрүҥ айыы тойон кыра уола, ону кытта сибээскэ киирэр, ыал ыалы үөскэтэр. Бу кини этэринэн, Ойуунскай этэринэн, эргэ сылгы бэлиэтэ, онтон баҕана оҕус бэлиэтэ. Саха бу курдук ыал буолан били тууруганан баран дойдутун иччитин эмиэ олохсутуон, кини санаатын бэйэтиттэн тэйитимиэн баҕарар. Ону ол туһунан кини наһаа үчүгэйдик Платон Алексеевич суруйбатаҕа. Бэйэтин үлэригэр Платон Алексеевич бу саха төрүт итэҕэлин Хымыйаннан ойуулаан суруйар дьон утары тыл киллэрэр. Ол хаҕана отой хахалары дьиккээр курдук көрөллөр этэ. Эти ойууннааһыннара эҥин ол хаҕана баар буолан, хара ойууннааһыннараны иҥин баар буолуо отой дьиккээр курдук көрдөрөллөр этэ. Европаҕа хахалар биримээнэ дүҥдэн дүҥүрдэнэ кутуруйа сылдьалларын курдук көрдөрөллөр этэ. Барыта күүгэн буолан баран. Ону бу холобура буолар Гемелин диэн ботаник уонна Георгий диэн минералогия профессордара этиилэрин ылымматын биллэрэр. Ойуунскай. Бу кинилэр буоллаҕына хаханы кыһыл оҕо хаҕа түспүтүн сииллэр диэбиттэр. Бу, бу кэннэ бу Ойуунскай айыһыт сиэрин туомун хайдах ыталларын сырдатар, сырдатан биэрэр дьоҥҥо. Кини санаатыгар били бу айыһыт туомун кэмигэр дьахталлар балааҥҥа эр дьону хааллахтарына Гимелиннаах туох эрэ куһаҕаны кистииллэрин иһин хаалалларын курдук өйдүүллэр диэбит. Онон ити Гимелиннааҕы отой имири хотон таһаарар уонна кини Ойуунскай итиннэ өссө этэр Маннык диир. Такова, несомненно, та обывательская логика, которая, будучи подогреваема христианским высокомерием завоевателей и ненавистью к инаковерующим, в конечном итоге должна была привести к сложению интересующей нас злостной клеветы, которая позже в устах примитивного этнографа Гмелина превратилась уже в научную истину диэн. Онон ити Ойуунскай ол хаҕаттан бэйэтин итэҕэлин, бэйэтин төрүт өбүгэлэрин көрүүтүн отой күүскэ харыстыыр этэ. Уонна кини бэйэтин бэйэтинэн киирэн онно кыттыһан бу дьоҥҥо сырдатан бастаан академическое сообщество ол аата учуонайдарга оннук көрдөрөн бу маннык буолбатахпыт, биһи атыммыт биһиэхэ биллэн турар ити Өксөкүлээх эппитин курдук улахан. этическэй итэҕэл баар этэ диэн. Ол итэҕэлбитин биһиги баччааҥҥы диэри дьэ кэлбиппит олоҥхонон, аан намыһын алгысчыттарынан, ыһыахпытын ыытарбытынан, араас ол-бу элбэх туомнарбытынан, ойууну оһуох ойууну кыттыһыннарбакка эрэ барар туомнарбытынан диэн. Онтон бу христианство кэлбитин кэннэ Ойуунскай христианизация бэлиитикэтигэр сыһыанын эмиэ ырылхайдык сырдатар. Кини маннык диэн суруйар. У якутов, например, эпоха христианизации, которая в первое время, несомненно, сопровождалась распадением народа на два враждующих лагеря, сторонников и противников крещения, оставила в их фольклоре много злостных измышлений об обычаях и нравах якутов-язычников, искоренявшихся не мытьем, так катанием. Онон буллаҕына билиҥҥи кэмҥэ биһиги кэлэн олорор бу кэммитигэр үөлээннээхтэрбит үөрэтэр эбит буоллахтарына итэҕэли хайдах да буолтун иһин бастатан туран архыып докумуоннарын ылан көрүөххэ наада Ойуунускай убайбыт суруйууларын ылан көрүөххэ наада кини өйүн-санаатын бэйэбитин эриниэхпитин наада ойууннааһыҥҥа сыһыанын итэҕэлбитигэр сыһыанын билэр буоллаҕа дии хантан туох куһаҕан үргүөрэн хайыырын уонна хантан үчүгэй киһиэхэ норуокка өй өркөн өй киириэҕин. Онон ити Ойуунскай ити курдук этэр этиилэрэ бу биһиэхэ архыып докумуоннарбытыгар бэккэ диэн бигэргэнэллэр. Бу холобура буоллаҕына 1852 сыллаахха, оннооҕор бу 52 сыллаахха былыр ити мин булбутум сылдьар, бу бүтүн Үөһээ Дьааҥы улууһугар 7011 эр киһи олорор. Холобура, эр киһиттэн ааҕыллар онно. Эр киһиҥ били түһээн төлүүр буоллаҕа. Түһээн төлөөтөҕүнэ кинини бу түһээн төлүүр киһи бачча баар эбит диэн ааҕаллар. Инньэ гынан эр киһи 71. Ити кэмҥэ бу улууска 115 ойууннааһынынан дьарыктанар ойууннааһынан дьарыктанарга куорҕаланар эр дьон суруллубут. Оти тоҕо ылан удаҕаттары суруйбаттар, куттаналлар удаҕаттартан, отой ону биһи билэбит, ол гынан баран бу ойууннарын суруйбуттар. Ол аата бу 115 киһиттэн аҥаара эр оннооҕор дьиҥнээхтик ойууннуур дьон буолар эбит буоллахтарына, 100 эр дьоҥҥо биирдии ойуун баар буолан тахсар, биирдии ойуун тиксэр. Оччо курдук элбэх ойуундар бааллар бу ол хаҕана. Ол төһө даҕаны манна бу биэс таҥара дьиэтэ уонна 15 чоһуобуна үлэлии турбуттарын иһин итинник буолбут көстүү баар. Үөһээ Дьааҥыга, холобура. Онон ити отой аҕыйаабат. Ити дьиктитэ диэн бу ойуурдар онтон биллэн турар. Ойуурдар диэннэр ол хаҕана барыларын Италияга сыһыаннаахтар ыланнар көрдөрөллөр. Онно ол быыһыгар былыргы үгэһинэн хас биирдии аҕа ууһугар биирдии алгысчыт баар буолуохтаах, ону эмиэ аахпыт буолуохтаахтар. Дьэ ону кытта тимэнэриктэрэ эҥин диэбит курдуктар өмүрэхтэрэ мэнэттэрэ билиннэхтэринэ кэм итинник курдук элбэх киһи таххара буолуо. 115. Онон бу дьиктитэ диэн ханнык даҕаны ыраахтааҕы саҕанааҕы докумуоннарга бу удаҕаттар ахсааннара отой ыйыллыбат эппитин курдук, кэлин ити сэбиэскэй эрэ былаас кэлтин кэннэ ыйар буолбуттар. Итинник удаҕаттар бааллар диэннэр эмиэ. Онтон ол иннигэр отой ыйбаттар, тоҕо диэтэргин улаханнык былаастар кэһэйбит буолуохтаахтар. Удаҕаттар кырдьык даҕаны ити Ойуунскай эппитин курдук ийэ үйэтиттэн күүстээх күүстээх туох тыллар буолла. Алло? Түмүктүүбүт. Дьэ, онон ити уопсайынан бириэмэбит кэллэ диэтилэр. Онон түмүктээн этиэм этэ, мин эһиэхэ бу билиҥҥи кэмҥэ үөдүйбүт итэҕэл систиэмэлэрин сайдыыта былыргы уопукка, былыргы уопукка уонна төрүттэрбит көрүүлэригэр олоҕурар. Ол иһин Саха омугун төрүт итэҕэлин билиҥҥи туругун научнай чинчийиитэ. Ити учуонайдар, ити краеведтарбыт, биирдиилээн да дьоннорбут даҕаны, эһиги даҕаны улуустаргытыгар бааллар. Ити араас сылларга хомуйбут материаллара, кинилэр материаллара суох букатын кыаллыбат. Бу Платон Алексеевич Ойунскай норуот духуобунаһыгар анаан суруллубут үлэлэрэ төрүт итэҕэл итэҕэл үөрэтиигэ улахан төһүү күүс буолаллар. Ол туһунан бэркэ диэн биллэр, кини бары кини бары кини ахталлар. Хайдах туолтун иһин үлэлэригэр кини баар буолан иһэр. Онон бу кини бэйэтин омугун төрүт итэҕэлин элбэхтик үөрэппит, научнай өттүттэн чинчийбит киһи этэ. Онон Ойуунскай биирэ өйдүүрэ бу. Төрүт өбүгэлэр хаалларбыт муҥура суох духуобунай баайдарын саха киһитэ билиэхтээҕин уонна бу түгээх уох кудукка саһыарылла сытар муудараһы олоҕор туһаныахтааҕын туһунан. Бу кини сахаларга кэс тылынан сырдыкка талаһыы, ойууннааһынтан сэрэтии уонна былыргы төрүт өбүгэ итэҕэлин чөлүгэр түһэрии күүтэрин ыйыы буолар. Бу билигин саха төрүт үгэһин этэриннэриигэ төрүт өбүгэ итэҕэлин чөлүгэр түһэриигэ архыып докумуоннарын көмөтүнэн дьиҥ чахчытын быһааран үлэлииллэр. Архыып бу айыы итэҕэлин бүгүҥҥүтүн өйдүүр туһугар ити чинчийээччилэр отучча сыл кэриҥэ биһи барбыт үлэлэрин ыламмыт ис сүнньүн билэ уонна таба сыаналыы сатыыр. Хоруктаах буолуохтаахпыт диэн этэбин. Баһыыбаларым. Бүттэ да. Алло, бэрэ. Истээччилэрбитигэр дьэ Петр Ивановичка махталбытын тиэрдэбит наһаа ситик бу биһиги биир устайдылаахпыт улуу убайбыт Платон Алексеевич Ойуунускай бу итэҕэлгэ үлэлэрин туһунан бу научнай научнай үлэлэрин биһиги наһаа ситик иһиттибит. Бу оҕолор эмиэ үрдээҕин сэргээтилэр. Баһаалыста санаабын этиннэрэ. Атын суолгун билиннэр, Биһиги Платон Васильевич Ленинскэй аатынан Түркэ орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бу чуолаан быйылгы автономия сүүс сылыгар оскуоланы бүтэрээччилэр Петр Ивановичка олуһун махтанабыт. Кэн туттар киһитин Платон Алексеевич Ойуунскайы аатын ааттатан, үлэтин сырдатан, дириҥник дириҥ ис хоһоонноох лекцияҕын истэммит астынныбыт, билбэппитин биллибит, билбэтэхпитин биллибит. Эһиги Платон Исеевич Ойуунскай аатынан музей коллектива эмиэ Петр Ивановичка коллегабытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Эрэнэбит бу бачча үчүгэй проекка өссө интэриэһинэй атын темаҕынан эмиэ кыттыһын диэн бу оҕолор үрдээн сэргээн иһиттигит быһыылаах дии. Оннуттан билигин буллаҕына бириэмэбит кэлбитинэн аныгыс өссө интэриэһинэй чахчылары архив материаллары олоҕуран темабытын сөбүлэһэн толкуйдуохпут диэн эрэнэбин. Махтал өссө төгүл. Биһиги Zoom площадкабытыгар бодут биһончоҕо киирэн олорор, усталыын, иннин барыта биһон киһи киирэн олорор диэн үөрэтэбит, үс улууһу хабан олоробут диэбит курдук куораттан эмиэ киирэн олороллор. Ону үрдээх күннэтэ биһи истибэт туохпутун информациябытын иһиттэхпит дии холобура. Аха. Онон олох наһаа сири махтанабыт. Маны таһынан Петр Иванович биһиэхэ бэҕэһээ архив материалларыгар олоҕорбут слайдалары ыыталаабыта презентация. Үчүгэй баайыта онно буолана биһиги бу бириэмэбит баарынан билигин ол презентацияны баһалыста холбуохайын уонна өссө эмиэ саҥа чахчылары истиэххэйин эрэ баһалыста. Саҥа презентациялары олох сэдэх хаартыскалары ыыппыта Петр Иванович. Я бу көрдүбүт бу ага рожденный для счастья народа диэн биһиги сахалар биһи саха норуота биһи дьол бу көрөөбүт улуу уолбут диэн ис хоһооннооҕу дьэ хайахайын көрүөхайын эрэ. Бу кинигэтин эппитим «Был я сыном народа» диэн кинигэтэ көстөр. Кини манна өтө көрбүт баар. Мин кэнники хойутаан турбут номоҕо булуоҕум дьон норуотугар аатын-суолум диэн ааттана диэн эппитэ баар. Онтон салгыы көрөбүт бу кини төрөөбүт алааһын Дэлбэрийбит алааһыгар кини төрөөбүт балаҕана баар. Билигин бу тупсарыллан оҥоһуллан турар. Дьонтон бүтүн нэһилиэгинэн харчы хомуйаннар кинини куоракка үөрэххэ ыыппыттара Тулатыаны. Наһаа били тииҥ мэйии диэн ааттыыллар эбит кинини, чаашар мэйии диэн. Наһаа киһи биирдэ эппитин умнубат диэн усталлара наһаа хайгыыллар эбит. Ол киирэн баран ол дьэ бу бастыҥ үөрэнээччилэр диэн ол кини турар с учениками, окончившими семинарию диэн көрөрбүт курдук учууталлара барыта дьэ оччотооҕу үөрэхтээх дьоннор. Ол да иһин кини оттон нууччалыы наһаа үчүгэй суруксут, оратор дьон буолан таҕыстаҕа дии. Дьэ даҕылгыы бардыбыт. Бу биһи көрөбүт, аан бастакы самолет Саха сиригэр кэлбит самолету көрөбүт сэ. Ол онно быллаана кини Максим Аммосов баар, Максим Кирович Аммосов турар, уонна быллаана председатель ЕЦИК Платон Алексеевич Ойуунскай турар көрөбүт да. Көтөн кэлбит летчиктары кытары бу үөрэ көтө тураллар. Бу буолбута 1925 сыллаахха. Ол онно анаабыт кини хоһоонноох көтөр аал диэн хоһоонноох оҕолор. Эппэ дьарахалаан дииллэр эбит бастакыга. Онтон маҕан эппитин бу Саха сиригэр маҕан туга баар диэн музея, онтон булааны билигин көрөрбүт курдук инициатива создания да, научного института принадлежала Аюнскому, да, глубоко понимавшему значение науки в национальном возрождении духовного потенциала народа Саха. Нарком просвещения здравоохранения Аюнский, вот в центре олорор Якутском краеведческом музее после окончания восстановительных работ над скелетом мамонта. Вперед. Бу олороллор үһүөн. Сэ, онтон буллаана көрдөрдүм мәшедик. Аха, бу буллаана Максим Кирович Аммосовы кытары кини олоҕун сототтон улахан доҕордуулар диэн билэбит, бары киниэхэ анаабыт син биир болбат диэн хоһоонун өйдүүгүт. Ону бана бу Платон Алексеевич Максим Кирович Аммосовка о происхождении и культуре и исторической перспективах якутского народа диэн 1997 сыллаахха суруйбут суругун көрөбүт. Нууччалыы суруйаллар, көрүн почерктары үчүгэй. Тырылаччы олох наһаа үчүгэй хайыллар. Онтон бу биһи көрөбүт, кини бэйэтин соратниктарын кытары. Хаҥас өттүгэр көрөбүт Исидор Никифорович Барахов олорор. Степан Аржаков ити бастакы кэккэҕэ олороллор, бастакы эрээккэ уонна Платон Алексеевич Ойуунскай. Бу көрөргө курдук бу сэдэх хаачысталар. Бу Петр Иванович Корякин биһиэхэ бу туохха архыыпка баар хаачысталартан ыытта. Өйдөөтүгүт? Урукку өттүгэр көрбөтөх хаачысталарбыт. Көрүнэрэ бу кинилэр болороллор. Республика дьигитин оҥорсубут дьоннор. Уонна былаана бу манна үчүгэй баай ис хоһоонноох сурук баар, бу манна манифест революционного комитета диэн. Саха Республикатын төрүттэммитин 100 сылын быйыл бэлиэтиибит, онно эппиттэр эбит. Братья якуты и крестьяне, волею так, революции, волею революции, волей, так, революци... а, волею революционного российского пролетариата и трудового крестьян... крестьянства, бывшая царская каторжная страна, Якутская область, отныне объявляется Якутской автономной социалистической советской республикой. Бу манифест буоллаҕына 22 апреля 1922 года диэн. Өйдөөтүгүт? Дьэ, аамыса Якутская область, Якутская автономная советская социалистическая республика буолар буолла диэн сурук манифеспыт бу тахсан кэллэ. Вот. Онон быйыл биһиги кинэн сирдэн диэн Тэдиптээн республика тэрилтэ 100 сылын бэлиэтиибит. Ону таһынан биһи билэбит, биһиги Платон Ильичкабыт эмиэ биһи билин куоракка олох үсүдүк үлэлии олорор дьэ баар Институт гуманитарных наук и проблем малочисленных народов диэн. Ол төрдүн төбөтүн научный институт языка и культуры төрүттээбит киһинэн Платон Алексеевич Ойуунскай буолар. Тыл хайдыытыгар. Өйдөөтүгүт ол? Сөп? Салгыы барбытыгар. Онтон бу, бу кэлэр кумааҕыга, бу эмиэ бу архивтан бу кэлбитэ. Бу кумааҕы көрөбүт, кинини бу таһыма тэриллибит институтка дириэктэринэн кини анаммыт Платон Алексеевич Ойуунскай. Кини бастакы тыл учуонайа буолар. Москваҕа баран саха тылынан туһунан сүрэ буруйар учуонай буолбута. Онтон былаана, бу былаана кини дакылааты суруйбута «Якутский язык и пути его развития» диэн аан бастакы языковедческай конференцияҕа 35 сыллаахха суруйбут дакылаата. Адьахай суруксута адьахай үөрэхтээх киһи көрөн кэмнин кинилэр үлэлэрин. Уонна бу Ойуунскай Туйаарыма диэн олоҥхотун суруйбут илиитинэн суруйбут рукопиһа бу эмиэ 30 сыллаахха баар, бу эмиэ биллэн турар бүгүҥҥү туохпутугар харалла сытар. Архивка. Бу көрүн. Онтон буллаҕына бу дьэ кини аата репрессияҕа түбэһэн биллэн турар суорума оһолломмутун билэҕит, туох баар оҥорбутун барытын сотон тураннар кинини сымыйанан норуот өстөөҕө диэн балыйбыттарын. Ол үтүө аата тиллибитин туһунан бу докумуону көрөбүт. 1955 сыллаахха Ахсынньы 12 күнүгэр кини итинник сымыйа буруйдааһынын соппут туһунан докумуоннара иннигитигэр бу баар. Хас эмэ киһилии баттаабыт көрөҕүт да, мантан ыла кини буруйа ылыллар диэн. Онтон бу биһиги архыып үлэһиттэрэ мааҕан бу лекторбыт кэпсээбитэ «Сборник документов Национального архива Республики Саха-Якутия» диэн бу дьэ бу ис хоһоонноох кинигэҕэ барытын киирэн диэн мааҕан биһиэхэ эппитэ булбат да Петр Иванович Бакын сүбэтэ быһааран биэрбитэ. Ол кинигэ бу баар. Таһын өйдөөн кэлин дьонун наадыйдахпытына иһиги көрөбүт. Архивка баар докумуоннар манна бааллар. Кини олоҕун кэрэһэлиир. Онон буллаҕына бу хаачыстыбаҕа көрөрбүт курдук бу үчүгэй баайдык бастакы эрээккэ кинилэр бэйэлэрин соратниктарын кытта олорор бу үчүгэй баайдык күлэн республиканын инники сайдыытын кинини кэрэ кэскил күүтэрин туһугар наһаа эрэнэллэр этэ. Максим Кирович Аммосов, Платон Исаевич бу үөрэ-көтө турар олорор хаачыстыбаларын көрөбүт биһиги. Онон булаан бу национальнай архивпытыгар эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһиэхэ маннык дириҥ мас хоһоонноох элбэх паай материал биэрбиттэр биһи бириэмэбит кылгас 16 слайдыллыбыт. Инникитин быйылгы үөрэх дьылыгар уура сылдьаммыт дьэ быһыта оттоломмут көрүөхпүт диэн рукопись иһин бөҕөтүн ыыппыттар. Онон биһиги өссө төгүл бүгүҥҥү лекторбытыгар уонна элбэх информацияны биһиэхэ биэрбит Петр Ивановичка дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Көрбөтөхпүтүн көрөн, истибэтэхпитин истэн, уонна элбэх баай-баай материал буллубут. Сыл устата бэлиэтэниллэр бу улахан даата республика сүүс сыла. Онно дьэ киирэн бу материаллартан биһи оҕолорбутугар кэпсиэхпит диэммит эйиэхэ этэбит, махталбытын тиэрдэбит. Дьэ бу манан биһи онно Петр Иванович бэйэм туох этэрдээххиний түмүктүүр тылга? Бу маннык тэрээһиннэри ыытаргыт биһиэхэ наһаа үчүгэй, наһаа кэрэхсэбиллээх. Биһиги элбэх араас ылбыт тэрээһиннэринэн кыттабыт. Онтон бу маннык курдук Ойуунскайбытыгар тэрээһин баччаҕа диэри буола илик этэ. Инньэ гынан Өссө даҕаны тэрийэ туруҥ, өссө даҕаны эһиги отой көхтөөхтүк үлэлээн иһиҥ уонна барыгытыгар улахан ситиһиини баҕарабын. Улахан махтал барыгытыгар этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Кэлэр туохха биһиэхэ кэлэр нэдиэлэҕэ четвергэ Елена Васильевна Корсунна бу мастер-кылааһын ыытыахтаах. Ораторское искусство биһиэхэ конкурс буолар оҕолорго эмиэ бу темаҕа преданность родному краю великих сынов народа саха диэҥҥэ буолуохтаах ораторское искусство онно кини бэйэтин сүбэтин биэриэҕэ кэлэр четвергэ. Биһиэхэ четвер аайы бу проект иһинэн маннык куйаар нөҥүө арааһынай хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онон өссө төгүл биһиги лекторбытыгар Петр Ивановичка махтанабыт уонна ыыппыт материалгар эмиэ махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Хорошо.